Mu ntumbero yo gufasha abenegihugu badafise ububiko mu mabanki canke mu mashirahamwe yo kuziganya no kuguranana batarahinduza za noti z'10,000 n'iz'ibihumbi 5 vy'amarundi zakozwe ku igenekerezo rya 4 Mukakaro umwaka w'2018 zigiye guhagarikwa gukoreshwa mu Burundi, ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano bumenyesheje ibi bikurikira. Ubwa mbere, uno munsi igenekerezo rya 14 Ruheshi umwaka w'2023 mu ntara zose n'amakomine yose y'u Burundi harabisekeza ryo guhamagarira abenegihugu bose badafise ububiko mu mabanki canke muri ya mashirahamwe yo kuziganya no kuguranana bagisigaranye inoti z'5,000 n'iz'ibihumbi 10 zakozwe mu mwaka w'2018 kugira baje kwiyandikisha ku biro vya zone bakukira. Ubwa kabiri, bazoca baja kwiyandikisha aho ku biro vya zone ejo ku munsi wa kane igenekerezo rya 15 Ruheshi umwaka w'2023 guhera isaha 1:30 z'agatondo bajanye n'izo noti zose batarahinduza. Ubugira gatatu, abajejwe intwaro ku mutumba cane cane abakuru b'imitumba bategerezwa kuba ariho bari ku biro vya zone kugira babi vyabona vy'abashikirije izo noti. Ubugira kane, abajejwe intwaro muri komine bategerezwa kuba bari kuri ivyo biro vy'amazone bafise ibitabu vyo kwandikamwo ababahaye izo noti zo mu mwaka w'2018, bongere bategure udupapuro two guha abenegihugu babahaye izo noti. Utwo dupapuro tuzoba dufise ikimangu ca komine n'umukono w'intumwa ya komine adutanze, kurya bihora bikorwa mu mahinguriro y'ikawa, kuko uwutanze izo noti nako gapapuro azoza azanye gutora inoti nshasha. Ubugira gatanu, abakozi bakorera ku cicaro ca Buramatari bazoca bakurikirana ingene biriko biragenda mu makomine. Mu ntara ifise amakomine arengeye igitigiri c'abo bakozi nayo, Buramatari azoca araba mu ntara abandi bakozi bo mu ntara bamufasha ico gikorwa. Nico kimwe na komine, kuko zone yose itegerezwa kugira uwo muri komine ayikurikirana. Aho abahanuzi badakwiye, musitanteri azoca arondera uwutwara igisata amufasha gukurikirana ibiriko birabera muri zone. Ubugira gatandatu, inoti zose zegeranijwe zizotegerezwa kurara zitangiwe icegeranyo kandi zishikanywe muri banki canke mw'ishirahamwe ryo kuziganya no kuguranana ryegereye aho hantu. Ubugira ndwi, ibi tuvuze aho hejuru bitegerezwa gukorwa imbere y'ibindi bikorwa vyose bisanzwe vyari bitegekanijwe gukorwa. Ni ukuvuga yuko ibindi bikorwa vyose vyari bitegekanijwe bizobanza kurindira kino gikorwa kibanze kive mu nzira. Ubugira umunani, inyamiramabi zihamagariwe gukorana neza n'abajejwe intwaro mu gushigikira no gucungera umutekano w'aho ivyo bikorwa biriko birakorerwa n'inoti zegeranijwe. Tukarangiza duhamagarira abenegihugu bose kwitaba aka kamo kandi babikore ku gihe, kuko ntawe uzosaba ikiringo kirengako ngo yemererwe. Bigiriwe i Bujumbura igenekerezo rya 14 Ruheshi umwaka w'2023 n'umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano, Niteretse Maritino.